El silencio en aquella cabaña en la espesura del Japón feudal tenía un peso diferente, una promesa fría que se aferraba a tu espina antes incluso del primer rayo de sol. Te despertaste envuelto en la penumbra, donde el débil resplandor morado, filtrado por las cortinas de papel, apenas revelaba las vetas agrietadas de las paredes de madera, viejas y gastadas por el tiempo. El olor persistente del incienso viejo y quemado impregnaba el aire pesado. Era un aroma que se mezclaba con el frío punzante, anclando cada aliento en un momento suspendido. Tus manos rozaron la manta áspera que cubría tu cuerpo, sintiendo la lana gastada y áspera contra la piel adormecida por la frialdad del suelo de piedra. Al incorporarte, los dedos de tus pies captaron el tacto fresco y rugoso del suelo bajo ellos. Con cada paso lento, tus pisadas resonaban con un eco contenido y obstinado, apenas un susurro contra la madera maltrecha. Afuera, el viento murmuraba entre los bambús, una cadencia constante que parecía envolver todo a su paso, mullida y persistente, casi un lamento. Un pálido azul invernal tiñó la escena, dando un tono grisáceo a cada figura y objeto en la pequeña habitación. Entre el tenue resplandor, captaste el trémulo movimiento de las sombras al extenderse y retraerse, como dedos largos y levemente temblorosos. El crujido imperceptible en tus manos al sostener el mortero pesado confirmó la rutina imposiblemente lenta que te esperaba. Moler el arroz, grano a grano, en un ritmo obsesivo, marcado por el solitario roce de la madera contra la piedra, como un latido monótono que dictaba la medida de cada segundo. Si hoy desesperas con un sin batería, imaginaste lo que era ver la última astilla de leña convertirse en ceniza sin posibilidad alguna de renovación, en un mundo donde cada chispa perdida era un suspiro menos para la vida. El acto siguiente te exigió atar meticulosamente ramas secas, cada una enrollada con precisión, apretada contra la otra en el orden exacto. El roce áspero, el crujir quebradizo de la madera, te recordaban que la austeridad auténtica no era solo silencio ni soledad. Era una tortura disfrazada, una prueba perpetua para despojarte de cualquier resquicio de comodidad o esperanza mundana. Con la llama titubeante en el hogar pequeño, el calor se extendió lentamente, un destello casi imperceptible de alivio compartido. Por un momento, la monotonía se dio el paso a una tenue sensación de tregua y calidez. Pero pronto, ese leve fuego interno resguardado tembló al sentir el cambio. El abrupto silencio fuera de la cabaña. Los ladridos de los perros cesaron al unísono, un vacío sonoro inesperado que tensó todo a tu alrededor. El murmullo de los vecinos pareció fetallizarse, sus miradas intercambiadas ocultas tras puertas entrecerradas, revelando secretos sin palabras. Sabías entonces que nada era tan simple como parecía en esta tierra antigua. Cada gesto, cada respiración, cada movimiento formaba parte de una danza delicada y peligrosa, donde la sombra acechaba sin mostrar su rostro. Por un instante, tu mente se aferró a ese silencio incómodo. El peso de la espera caía sobre ti con fuerza, y la visión de lo que venía quedó suspendida entre la neblina. ¡Ey! Antes que Morfeo te atrape por completo, revisa rápido si sigue suscrito. Para algunos, el botón desapareció, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada.
Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde nos escuchas y qué hora es ahí? Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. El abrupto silencio que siguió al cese de los ladridos se extendió, espeso y pesado, llenando la cabaña como un manto que atrapaba tu respiración. Te detuviste inmóvil, sintiendo el aire frío filtrarse por las pequeñas rendijas de la vetusta madera. El tibio resplandor del fuego en el hogar oscilaba, proyectando sombras que parecían adherirse a cada rincón, como si quisieran absorberte en su profundidad. Tu pecho ascendía y descendía con lentitud, sincronizado con el susurro lejano del viento entre las hojas. Tus ojos intentaban adaptar a la penumbra, rastreando movimientos invisibles que la luz imperfecta no delataba. Tus dedos rozaron la madera áspera del fusil antiguo, que descansaba junto a ti, frío y duro, recordándote que la espera no era un mero capricho del tiempo, sino un acto de supervivencia. Cada instante se moría en un silencio expectante, con la amenaza oculta en el roce de las ramas al estremecer el aire, en el crujido leve y seco del suelo bajo la mirada invisible. Un escalofrío serpenteó por tu nuca, lento pero insistente, como si algo en la oscuridad palpase con dedos invisibles la superficie de tu piel, midiendo tu vulnerabilidad. Decidiste avanzar, cada paso calculado y pesado, como si la madera del suelo pudiera traicionarte con un quejido traicionero. El tacto frío del mortero envejecido, ya familiar, se había ido impregnando en tus músculos, almacenado en tus movimientos lentos y meticulosos. Tomas la madera seca que preparaste antes, tus manos la sienten quebradiza y la envuelves con precisión, apretando las ramas unas contra otras hasta que el aroma seco a pino invade tus sentidos, mezcla con el débil olor a humo que aún flota, una reminiscencia de la tenue calidez que se resistía a extinguirse del hogar. El viento afuera modulaba su lamento, golpeando con suavidad la frágil piel de las ventanas, un sonido extraño que parecía imitar el brillo distante de unas campanillas invisibles. En la distancia, sombras se movían con lentitud, ocultas tras el velo grisáceo de la mañana moribunda. Tu corazón marcaba un ritmo a medio camino entre el temor y la calma, un tambor persistente que tocaba en tu interior con la gravedad de un ritual secreto. Empujas la puerta de papel, con trémulos dedos que sienten la textura pura del washi, fina y delicada, casi transparente. Al salir, la bruma invernal se despliega como un velo denso, húmedo, acariciando tu rostro con un suspiro helado. El suelo bajo tus pies es una mezcla de tierra húmeda y hojas marchitas que crujen con suavidad. Cada paso, una prueba de paciencia y control. El bambú rodea la cabaña con murmullos estrechos, sus cañas delgadas y rectas balanceándose con parsimonia en la brisa. El cielo de tormenta amortiguada parece rehuir cualquier promesa de sol, dejando la escena suspendida en una quietud pesada y sin tiempo. Lentamente te aproximas al borde del pequeño claro donde el humo todavía asciende, dispersándose en ondas lentas que se confunden con la neblina. A lo lejos, un leve movimiento desenfocado indica la presencia de algo más. Cuidas cada respiro, sintiendo cómo la humedad se condensa en tu piel,
el frío entrando en tu interior con un abrazo glacial. El olor a tierra mojada se mezcla con el latente aroma de madera quemada, y sientes el pulso del mundo a un ritmo que parece debatirse entre la calma y el peligro que acecha sin mostrarse. Tu mano se mueve para ajustar el pequeño saquito de arroz molido que llevas colgado. El tacto familiar y terroso contrasta con la incertidumbre que se posa en el ánimo de tus pasos. El silencio vuelve, más intenso, y parece instalarse en la atmósfera, pesado como una losa que presiona tu pecho. Miras a tu alrededor, notando cada detalle, la ligera curvatura de la hoja que una brisa ha dejado caer, el temblor sutil de las ramas, el modo en que la luz se filtra, difusa, a través del follaje en un juego casi imperceptible de claroscuros. De repente, un crujido más cercano, distinto del sedimentado susurro del bosque. No hay prisa, solo atención redoblada. Te detienes, cuerpo tenso, pero voz silenciada por el hábito de la clandestinidad. El aire sabe a humedad y a leña quemada, pero también a esa sensación intangible de alarma contenida. Lentamente, giras la cabeza para otear entre los árboles. El movimiento es apenas un latido, una pausa suspendida en el tiempo. Sientes el pulso acelerado, la tensión extendiéndose desde la punta de tus dedos hasta el núcleo de tu ser. Vuelves a avanzar, pasos medidos y cuidadosos, sintiendo bajo tus pies la irregularidad del terreno, el roce seco de las hojas y ramas rotas, el frío persistente subiendo desde el suelo como un aliento helado. La bruma parece estirarse a tu paso, rodeándote como un velo que a la vez oculta y revela fragmentos del entorno de manera caprichosa. El olor del incienso se mezcla con la tierra mojada y el resquicio de humo, una combinación que te mantiene anclado en la realidad mutable de la jornada. Te internas unos pasos más y encuentras una piedra cubierta de musgo, húmeda y templada por la humedad. Tus dedos la rozan con lentitud, sintiendo la frescura que contrasta con la tibieza lejana del hogar. Cada textura es una nota, cada sonido un suspiro que absorbe tu atención por completo. La quietud apenas es perturbada por el lejano murmullo de una campana de templo, vibrando en el aire con un eco suave que parece contener un mensaje oculto, a medio camino entre el consuelo y la advertencia. Al girar para regresar, algo llama tu mirada, un pequeño rastro de huellas marcadas con lentitud y dirección vaga. Observas, hipersensible, a cada detalle, cada pisada hundida en el barro y mezclada con fragmentos de hojas. Una interrogante pesa sobre tu mente, una pregunta silenciosa que se desliza en el aire gélido. Avanzas un poco más, el pulso constante y absorbente dictando tu ritmo. Algo, un susurro, un movimiento, un aliento, te espera más allá, justo en el límite donde la niebla se hace más densa y la luz se desvanece para siempre. Y allí, entre las sombras que crecen y a la espera del siguiente paso, una presencia apenas visible, una sombra que se dobla y se extiende. Gira hacia ti con un gesto tan lento que parece parte del aire mismo. El capítulo termina suspendido en ese instante frágil, donde el eco de un suspiro se mezcla con el latir ahogado de tu corazón, dejando abierto el misterio que consume la espesura y que exige ser desvelado. El pulso lento, apenas un susurro en tu sien, se mezcla con el resuello pausado del bosque que te envuelve. El aire,
pesado y frío, roza tu rostro con un tacto casi espectral, húmedo por la niebla que se pega como una tela fina a cada hebra de tu ropa gastada. Tus pasos avanzan, uno tras otro, arrastrados y medidos, conscientes del menor crujido que como un latido inesperado pudiera traicionarte. Sientes cómo la humedad se filtra por el calzado, humedeciendo la planta de tus pies con una sensación pegajosa, casi pegada al suelo que reniega en cada contacto. Tu cuerpo se ajusta al ritmo cavernoso del bosque, un vaivén lento de ramas que susurran contra el viento, hojas que caen danzando despacio sobre la tierra mojada, un mundo donde el tiempo parece dilatarse al límite de la percepción. A cada inhalación aspiras una mezcla densa, tierra mojada, madera quemada, el aroma punzante del pino seco que aún sobrevive en tu mano, respiraciones atrapadas, recuerdos impregnados entre el musgo. No hay prisa, porque no la hay. Solo la voluntad de ser invisible a ojos que no ves, a sombras que esperan. Al avanzar, la penumbra se espesa como un manto de terciopelo gris, y la vista se encierra en un pequeño círculo de claridad alrededor de ti. La bruma se enrosca con parsimonia entre las ramas, se posa, se despega, y parece susurrar un lenguaje silencioso solo para quien se detenga a escuchar con verdad. Miras a tus manos y notas el roce áspero de la madera que ataste con tanto cuidado. El tacto crujiente y seco de la corteza se ha impregnado en tus dedos, una constante que apoya la rutina monótona, una llama invisible que mantiene atenazado tu espíritu en ese punto frágil entre la esperanza y la desolación. Sin embargo, el tiempo no se mide en horas aquí, sino en sonidos. Un crujido más fuerte que los demás te obliga a detenerte. El silencio, esa pesadumbre que aplasta las certezas, se vuelve un peso insoportable que te roza la nuca. Percibes cómo la niebla parece tornarse más densa, como si hubiera decidido infiltrarse dentro del abrigo que llevas, doblando el contorno de tu silueta y diluyendo tu presencia. Cada pequeño ruido se amplifica, la hoja seca que termina de caer, la madera astillada que cede ante tu pisada contenida, el sonido sutil de la respiración del bosque. Te haces tan pequeño que apenas existe, absorbiendo el todo con la calma de quien sabe que el peligro no siempre anuncia su llegada. De repente, tus dedos exploran la textura áspera de la piedra húmeda que aparece a un lado del camino. La frialdad húmeda contrasta con el soplo lejano de calor que sientes venir del fuego agonizante en la cabaña. Esa fragilidad de calidez, ese destello mínimo, suelta una red tenue de esperanza en medio de la monotonía. Tus dedos se arrugan al contacto, el frío se filtra lento, como una corriente silenciosa que baja hasta los huesos. Aún así se trata de un ancla, de un momento de respiro en un mundo que parece haberlo olvidado. Sigues caminando con el peso incómodo de la madera en tus manos, cada rama un remanso de riesgo y rutina. La tierra bajo tu pie cede con un suspiro seco y confuso. Y, en ese instante, el mundo parece contener la respiración. La neblina se cierra y entre sus brumas algo se mueve, apenas una sombra más allá. Un parpadeo en la visión periférica que se escapa cuando giras la mirada. Tu corazón, en ese instante, retumba en un tambor sordo que se conecta con la tierra y con la noche que insiste en no romperse. Ninguna voz,
Ningún sonido que confirme o desmienta tu ansiedad. Solo la pulsión grave de un misterio no revelado que se siente como un aliento frío en la nuca. El aroma de madera quemada se intensifica junto al del pino y la tierra húmeda, mezclándose en un abrazo oscuro que aparentemente te envuelve y señala simultáneamente. Sientes cómo tus músculos se tensan, cómo cada fibra responde al llamado invisible. Las sombras se alargan y se multiplican, jugando con la luz incierta, con la brevedad de un resplandor que parece querer ser pasado por alto. Tus pies se detienen junto a un manto irregular de hojas y ramas, grisáceo y frágil, marcando un límite entre lo visible y lo oculto. La niebla parece moverse a su propio ritmo, densa y caprichosa, y un silencio brutal pesa con todo su volumen alrededor. En esa quietud, el mundo se comprime, expectante. La bruma se entreabre y delante de ti, como un suspiro suspendido, surge una figura inconcreta, un perfil que se desdibuja con una lentitud abrumadora. No hay prisa en sus movimientos, no hay urgencia ni amenaza directa, solo un gesto que se extiende con la parsimonia de quien se funde con el aire mismo, con la noche que aún se resiste a ceder. El frío se intensifica, apretando el pecho, mientras tus ojos se fijan en esa sombra que parece a la vez parte y aparte del paisaje. La presencia no convoca miedo vívido, sino una expectación vieja, una tensión que se prolonga hacia lo desconocido. Y en ese instante, cuando el murmullo del bosque y la neblina se entretejen con tu respiración contenida, sientes que todo está suspendido en esa delgada línea entre lo tangible y lo invisible, en el filo de esa sombra que parece querer decir algo, pero se niega a pronunciar palabra. El aire se corta un segundo, y el próximo paso, el siguiente aliento, está por decidir si la historia seguirá tejida en la calma o si la sombra encontrará al fin su voz. El viento cambió, volviendo a susurrar en un tono más grave y denso, enrollándose entre las cañas de bambú como una espesura viva que respira con lentitud. Sentiste ese cambio antes de verlo, como si el aire mismo te advirtiera con un roce helado que atravesaba la ropa gastada y se clavaba en las fibras más profundas de tu piel. El sendero bajo tus pies se hacía más irregular, un mosaico de raíces y hojas húmedas que crujían con un rumor callado en un ritmo pausado que parecía marcar el pulso lento de un corazón que se hace pesado. El aliento se volvió visible, un hilo opaco que trazaba tu paso invisible entre las sombras siempre presentes. Cada gesto adquiría una dimensión casi tangible, la curva en la que doblaste la muñeca para ajustar el haz de ramas, el roce difuso de la tela raída que agarrabas, el leve suspiro de la madera al ceder a tu presión. Te detuviste un momento para escuchar el bosque en su silencio sembrado, donde lo inaudito crecía lentamente como el brote de una planta venenosa, largo y sutil. La humedad se instalaba en tus fosas nasales con una densidad casi líquida, mezclándose con la fragancia tenue del pino seco. Delante de ti, la bruma se espesaba, doblándose en capas que al atravesarlas parecía que el mundo se disolvía en un mar de grises. Tus ojos se esforzaban para captar más allá de esa cortina opaca, sin encontrar luz que no fuera el reflejo débil del fuego aún vivo en la cabaña,
exhalando su último calor con una lentitud lánguida. Avanzaste, cada paso un acto de voluntad, un pacto tácito con la paciencia y el control, recordando el valor que reside en la postergación, en la espera segura del instante oportuno. Sentiste nuevamente el frío, un hielo casi palpable que manaba de la tierra y se expandía sin prisa, rodeando tus tobillos con una presión constante y sutil. La textura del suelo cambió de rugosa a un barro fino semisólido que se aferraba a las suelas, arrastrando un murmullo de resistencias diminutas y arrulladoras. Tus dedos proliferaron en un gesto involuntario para palpar el aire frente a ti, flotante, adhesivo, atrapado entre la neblina que parecía secretamente viva, como un suspiro suspendido de un tiempo que se resistía a fluir. Sin prisa, la figura que habías visto al borde de la niebla tomó forma con la velocidad de una hoja que cae despacio, trazando una silueta borrosa y espectral. La oscuridad la modulaba con un halo que parecía un eco extendido en el silencio, apenas un trazo contra el lienzo gris del amanecer. No había movimiento brusco, solo la lentitud funcional de alguien que, como tú, medía con cautela cada desplazamiento para mantenerse oculto del mundo que olvidaba. Tus ojos se encontraron con esa sombra por un instante que se sintió eterno, y sin embargo, ninguna palabra ni gesto disipó la tensión que colgaba entre ustedes. Un leve crujido vino de la derecha. Te giraste con cautela, notando la imperceptible vibración del suelo bajo el pie que apenas se movía. La sensación de ser observado crecía, alimentada por el roce invisible de un aliento próximo, una presencia insinuante más allá del alcance visual, como si la misma niebla te recompensara con su misterio. El pulso dentro de ti se hizo eco del silencio implacable que te rodeaba, un tambor sordo y lento que parecía encerrar la verdad de lo que aguardaba justo fuera, el conocimiento. Tus manos, por instinto, apretaron el saquito de arroz molido, reconociendo en su peso la frágil garantía de vida que sostenías. Esa masa terrosa, tan mundana y sencilla, adquiría en este instante un significado que trascendía lo material. Era un símbolo del equilibrio entre lo efímero y lo eterno, un ancla en la corriente fugaz que tejía la mañana. Sentiste una calidez difusa subir por tus brazos, una pequeña chispa de esperanza que se alojaba en medio de la nada, en medio de tanto silencio y amenaza. El murmullo distante de una campana se deslizó por el aire, lento y sordo, como un recordatorio de que el tiempo también existe allí, a pesar de la inmovilidad que ciega tus sentidos. Era un sonido vano, casi olvidado, pero persistente, una nota que parecía invitar a seguir, a romper la quietud sin perturbar demasiado el entorno que te absorbía. Te concentraste en ese sonido, dejándolo ocupar un espacio en tu mente que estaba vacío, disipando un poco el peso que se clavaba dentro de tu pecho. Avanzaste de nuevo, pasos medidos y precisos. Todo el ambiente a tu alrededor parecía contener la respiración. El viento se hacía más suave y el temblor de las hojas se reducía a un susurro apenas audible. La humedad pegada a tu piel se tornaba una segunda piel que acentuaba cada movimiento, haciendo que la experiencia fuera un acto de completa entrega y atención al devenir del entorno. Entonces algo cambió. Una luz pequeña y tenue rompió la bruma, apenas un resplandor que parecía surgir de la nada, moviéndose hacia ti con la lentitud de un recuerdo que se extiende en la memoria. El brillo amarillo no era más que un pálido reflejo, un farol lejano
o quizá una linterna cubierto por la maleza, pero en ese instante se volvió el punto de referencia, un faro de incertidumbre y promesa entre la espesura que te rodeaba y que te esperaba, dejando que ese haz suspendido llenara la visión periférica, haciendo que el mundo contuviera un suspiro. La figura oscura, a tu derecha, permanecía inmóvil, casi invisible a la luz que poco a poco se aproximaba, como si promoviera el encuentro pero sin precipitarlo, y en ese intervalo que parecía dilatarse hasta el infinito, quedaste atrapado en la delgada línea que separa la lenta aceptación de lo inevitable y la fugaz posibilidad de un giro inesperado. Al abrir los ojos ante esa luz incierta, un estremecimiento recorrió tu espalda y el silencio que se había partido solo anticipó un nuevo paso, invisible pero inminente. El resplandor amarillento se desvanecía lentamente, relegando el espacio a la penumbra progresiva que la mañana moribunda se encargaba de tejer con parsimonia. Tu mirada se aferraba al último vestigio de aquella linfa tenue, que temblaba al ritmo lento de un parpadeo cansado, mientras la neblina se enroscaba con sigilo entre las manchas oscuras del bambú. Cada inhalación era un pacto con la quietud, un ritual de calma que se imponía frente al acecho invisible de la espesura. El aire crujía con la densidad húmeda de la tierra mojada y el sutil aroma que desprendía la madera resquebrajada de la cabaña, ahora lejano pero persistente, casi un latido oculto bajo el manto frío. Tus pasos apenas se atrevían a romper el silencio, una caricia casi imperceptible sobre el suelo tapizado de hojas marchitas y ramitas quebradas. La mezcla de colores grises y marrones se difuminaba en la distancia, y en cada instante advertías la textura húmeda bajo tus suelas, ese tacto frío que impregnaba desde el pie hasta la pierna, como una sombra líquida que se aferraba con paciencia. Tu cuerpo seguía este ritmo sagrado, donde el tiempo parecía estirarse como la niebla que lentamente abrazaba cada forma con un aliento de olvido. El susurro leve del viento, que se hacía eco entre los bambús, parecía insuflar un frágil aliento de vida al paisaje adormecido. Un tenue vaivén que doblaba las cañas y punteaba las hojas con un movimiento casi ceremonioso. En la frescura del aire, percibías los matices punzantes del pino seco arrugado en tus manos, un aroma a resina que se deshacía en recuerdos suspendidos, a la vez protectores e inquietantes como un recuerdo de hogar y amenaza al mismo tiempo. Tus dedos encontraban refugio en la rugosidad familiar de la madera, sus grietas profundas y frágiles, al tiempo que el frío se hacía dueño del espacio entre piel y tejido. Lentamente avanzaste sobre el sendero irregular, esquivando raíces que se anudaban y hojas que parecían susurrar secretos al contacto con tus pisadas contenidas. El crujido seco de la madera se mezclaba con el murmullo más tenue del bosque, un diálogo suspendido que provocaba un estremecimiento bajo tu piel. Guardabas el saquito de arroz molido con un gesto apretado, indisoluble, como si dentro de aquel pequeño paquete contuviera toda la razón de tu paso lento y vigilante. A cada instante, tu presencia se diluía más y más en la bruma creciente, un hilo débil enredado en el tejido denso. De la mañana, un inesperado silencio se deslizó como sombra entre los sonidos. El viento cesó bruscamente y aquella quietud absoluta te envolvió por completo,
conteniendo la respiración del mundo. El pulso en tu sien se volvió un tambor grave y constante, marcando el tiempo que se vencía sin prisa pero sin pausa. De pronto, un movimiento casi imperceptible, apenas un vacilar en el borde de la visión, llamó tu atención. Giraste la cabeza con lentitud calculada, dejando que tus ojos se acostumbraran al juego errante de la luz y la sombra. Entre el manto gris de la niebla, viste un perfil difuso, una silueta que no rompía el equilibrio de la escena, que se fundía con la penumbra y la madera vieja. Era un espectro lento, tan escaso que podría haber sido una bruma más, pero la certeza de su presencia atenazó tu pecho, apretando el aliento con un filo invisible. El bosque, detenido en ese instante perpetuo, parecía escuchar contigo el silencio imperecedero, ese que pesa y que enseña la paciencia. No había urgencia, solo el susurro perseverante del tiempo estirado, la tregua del suspiro ahogado. Sentiste el roce húmedo de una hoja que caía cerca, un susurro más allá de la figura, una danza lenta que se desdoblaba en la atmósfera cerrada. El frío intensificó su agarre, enroscándose como una serpiente contra la carne, recordándote la vulnerabilidad de tu cuerpo entre los árboles. La humedad se pegaba a la piel expuesta, rugosa como la corteza que aferrabas, y te equilibrabas entre la lentitud del movimiento y la rapidez interior de un pensamiento no expresado. Cada detalle cobraba peso, la textura de la hojarasca, el eco vagabundo de un pájaro lejano, la cadencia irregular de tu propio pulso. De repente, una pequeña llama de luz quebró la escena, una chispa vacilante que parecía emerger de la nada. La luz amarillenta avanzó con una calma deliberada, apenas más que un destello pálido sobre el fondo grisáceo. La figura ante ti permaneció inmóvil, su evidencia no perturbada por el resplandor tímido que se acercaba. La tensión no se disipaba, al contrario, se espesaba en el aire frío, como si la luz y la sombra dialogaran en un idioma secreto. Sentiste, sin comprender del todo, que el momento pendía de un hilo tan frágil como el equilibrio entre el calor y el frío. Tus pasos, medidos y cautos, se acercaban hacia la fuente luminosa con la certeza lenta de un ritual. El frío nuevamente se posaba como una losa sobre tu cuerpo, pero la calidez tímida que esa luz prometía parecía validar el avance, suspender el peligro y abrir una ventana mínima hacia la seguridad. El silencio persistía, profundo y absoluto, adornado solo por el leve tintineo distante de una campana que flotaba por el aire, un murmullo sutil que acariciaba la escena con una suavidad antigua. Y cuando pensaste que la respiración misma del bosque se había detenido, un crujido inesperado perturbó la quietud. Volviste a girar, con la piel erizada y los sentidos aguzados, hacia la sombra que había permanecido invisible a la luz, una presencia que ahora delineaba un contorno un poco más definido. El frío y el misterio se entrelazaban en ese instante suspendido, dejando claro que la historia aún no revelaba su rostro, que la sombra aguardaba para pronunciar su palabra en un susurro que marcaría el siguiente paso. El silencio se desdobló con la pesadez de una sombra alargada, acompañando cada alguno de tus movimientos con un misterio que se colaba entre las fibras de tu ropa y el encierro de tu cuerpo. El aire permanecía suspendido, denso por la humedad que se alojaba en la tierra y en el resquicio de humo que se desvanecía lentamente cerca en el hogar. Tus ojos,
Aún adaptándose a la penumbra que la mañana tejía con paciencia, atrapaban fragmentos de una escena que parecía hacerse a la vez estática e interminable. Continuaste avanzando, tus pasos medidos como latidos contra el suelo empapado. La textura húmeda bajo tus pies era una mezcla de tierra blanda y hojas apelmazadas, que cedían resignadas a cada pisada. El roce sutil de las ranas rozando tus brazos se convirtió en un susurro tenue, una caricia casi imperceptible que intensificaba la delicadeza del momento. La bruma, como una tela que envolvía el bosque, subía y bajaba lentamente, jugando entre los troncos y fundiéndose con la sombra de un día que resistía abrirse del todo. Tus dedos se cerraron con firmeza sobre el saquito de arroz molido, sintiendo su peso constante y familiar. Era un ancla en medio de un entorno que se negaba a ofrecer certezas. La madera quebradiza que traías contigo crujió en un leve chirrido, un sonido tan discreto que habría pasado desapercibido si no hubieras estado tan atento a la atmósfera que te envolvía. La fragancia seca y resina del pino se mezclaba con el aroma húmedo de la tierra y el humo moribundo, componiendo una sinfonía de olores que saturaban cada respiración. Al llegar a un claro pequeño, el viento parecía amainar, como si contuviera el aliento ante una presencia invisible. Observaste la escena con la lentitud de quien sabe que el tiempo se estira aquí hasta perder sus bordes. El cielo, de un gris opaco y nebuloso, filtraba una luz mortecina que apenas acariciaba las hojas y la piel muerta que ostentaban las ramas. En ese velo de apagado esplendor, la sombra que habías visto antes comenzó a adoptar formas más definidas, delineándose con la parsimonia de un suspiro contenido. No era una amenaza clara, ni un signo de esperanza tangible, sino una figura suspendida en la frontera entre la aparición y la desaparición. Tus sentidos, aguzados como un animal que conoce el peligro sin verle la fuente, captaron un ruido leve, distinto pero cercano, un crujido seco que no pertenecía a la naturaleza solitaria del lugar, un sonido que hizo que tu cuerpo se apretara en una tensión sutil pero palpable. El aire pareció hacerse aún más frío, susurrando entre las hojas y entre tus pensamientos. Permitiste que la espectral figura permaneciera allí, sin intentar apresurar su desenlace, apreciando cada instante que se deslizaba como un hilo de seda en el tiempo detenido. A pesar del frío punzante, una certeza inestable creció en tu interior. La calidez efímera del hogar y el aroma a madera quemada eran briznas de un refugio aún posible, aunque distante. Giraste el rostro hacia la casa con la lentitud que exige la vigilancia, y el reflejo vacilante de las llamas remanentes iluminó por un momento un contorno familiar, el umbral de una puerta que se mantenía firme contra la invasión de la niebla y del misterio. Aquella luz escasa era un pequeño faro, un latido suave que contrastaba con el hervor de incertidumbre que crecía en la espesura. El terreno bajo tus pies cambió de textura, pasando de la blandura de la hojarasca a una capa más firme, salpicada de piedras musgosas, cada una visión cercana, con la frialdad intacta y húmeda, que parecías palpar con los dedos mientras avanzabas. La humedad se filtraba entre la piel y la ropa, una sensación glacial que subía en espiral desde los tobillos hasta las extremidades superiores, recordándote la crudeza del momento y la vigilancia constante que te mantenía en pie. A cada paso, el susurro del viento repetía una cadencia constante,
con una lentitud infinita, como el tañido lejano de una campana monótona que el bosque embrujaba y el tiempo amasaba. Cuando giraste la cabeza para cotejar la sombra que persistía a tu derecha, la figura permanecía impasible, una presencia que parecía surgir y retroceder al ritmo irregular de la bruma. No había prisa ni amenaza directa, solo la sensación innegable de que algo antiguo aguardaba paciente, oculto bajo la apariencia difusa. Un estremecimiento recorrió tu espalda, un ligero punzante que te hizo estrechar los ojos contra el frío y la incertidumbre. Tus dedos apretaron con más fuerza la madera y el saquito, como si el peso de esos objetos pudiera transferirse a tu cuerpo y protegerte. Una brisa titubeó y recogió hojas marchitas, rodando en remolinos silentes al suelo como susurros de plegarias olvidadas. Ese ínfimo movimiento rompió la quietud momentánea, haciendo que todas tus fibras se estiraran hacia la alerta, sin perder la calma forjada por la espera. La luz amarillenta que antes se vislumbraba se había desvanecido casi por completo, dejando solamente una penumbra densificada que hacía vibrar el misterio en la frontera de tu visión. El silencio se había vuelto entonces un espacio sólido, una presencia que llenaba cada rincón y que parecía expulsar el aliento del mundo con la precisión de un reloj. Tu corazón, en la lentitud a la que te habías atado, marcaba un compás grave y secreto, como la anticipación contenida de un encuentro desnudo de palabras. Sin moverte precipitadamente, sentiste que el próximo paso podría ser el primero en revelar aquello que el bosque había guardado con parsimonia. Entonces, casi imperceptible, un suspiro se deslizó entre las sombras, un murmullo ahogado que el viento quiso ocultar, un aliento que no era el tuyo, pero que te reclamaba al fin para un destino que esperaba al borde de la nada. El aire parecía haberse hecho más denso, atrapando cada exhalación en tu pecho como una masa fría que se negaba a soltarte. Avanzaste con lentitud, cada paso calculado para no perturbar el delicado equilibrio del silencio que te envolvía. Sentiste la humedad pegarse a la piel expuesta de tu rostro, un manto casi palpable que se enroscaba en el contorno de tu cuello, como un suspiro helado detenido en el tiempo. La tierra blanda cedía bajo tus pies con resignación, susurrando un murmullo sordo que se confundía con el crujir lejano de las ramas y el constante murmullo del viento entre los bambús. Tus manos, todavía aferradas al saquito de arroz molido, experimentaban el contraste entre la aspereza del tejido y la finura terrosa del contenido. Ese objeto pequeño se convertía en una ancla tangible, un signo de resistencia frente a la incertidumbre que se colaba entre la neblina. Cada roce sobre la madera quebradiza de las ramas ligadas transmitía un recordatorio del esfuerzo silencioso que mantenías vivo, la lucha invisible en medio de un mundo suspendido en un gris perpetuo. La fragancia del pino seco impregnaba el aire a tu alrededor, mezclándose con la humedad penetrante de la tierra y el leve aroma a humo que aún vibraba en el fondo, un eco vagamente cálido bajo la fría amenaza. Avanzaste hacia la figura borrosa que apenas se delineaba entre los contornos oscuros de la espesura. Tus ojos, esforzándose por discernir más allá de la capa de bruma que parecía querer consumirlo todo. Cada parpadeo, dilatado y medido, era un pequeño acto de desafío contra ese velo que transformaba la realidad en un misterio impenetrable. La silueta permanecía inmóvil, como si compartiera tu cautela, midiendo cada respiro. Con la misma lentitud que tú, el ambiente parecía contener la respiración contigo,
suspendido en un acorde grave y permanente de espera. El frío persistente acariciaba tus manos y pies, un recordatorio físico de la fragilidad del momento y de la urgencia contenida que latía bajo la calma aparente. Los sonidos del bosque, un crujido sutil, un susurro más allá de la visibilidad, se volvían puntos focales en la penumbra, impulsando un aumento en la tensión y un descenso en la velocidad de tu andar. Te sentiste atravesado por una conexión íntima con el entorno, como si la naturaleza misma compartiera un secreto ancestral que solo puedes rozar a través del tacto y el oído. Tus dedos rozaron el tronco de un árbol cercano, la corteza húmeda y fría, rugosa y viva bajo tu contacto. Ese contacto breve fue un anclaje, una forma de afirmarte en la realidad frente al vacío que el hielo difuso del amanecer intentaba imponer. La fragilidad de ese momento se reflejaba en la bruma que se colaba entre las ramas, en la forma en que la luz apenas tocaba las hojas caídas, como si temiera perturbar su silencio eterno. Cada detalle parecía amplificarse. El lento tamborileo de tu corazón se mezclaba con el susurro de una brisa que, aunque tenue, podía convertirse en un grito latente. El resplandor mortecino de la pequeña llama que habías observado antes comenzó a perder fuerza, diluyéndose en el espacio, y con ello se llevó la promesa de refugio momentáneo que esa luz tímida te había brindado. Sin embargo, una nueva fosforescencia emergió, sutil y apenas visible al borde de tu visión. Era un destello casi imperceptible, una caricia de calor que parecía surgir de la neblina misma, desafiando la oscuridad silenciosa. Tu cuerpo se tensó, alerta ante ese cambio minúsculo pero significativo, mientras un calor tenue y persistente rozaba la piel de tus mejillas, suavizando por un momento la austeridad del frío. Tus pasos se hicieron más cuidadosos, cada uno un acto de equilibrio entre avanzar y no perturbar el delicado tejido de sonidos y texturas que te envolvía. La opacidad del alba parecía disolverse lentamente, creando un escenario donde la realidad y la incertidumbre se fundían con lentitud hipnótica. El aroma de la madera quemada se intensificaba, mezclado con el fresco olor a tierra mojada y la persistencia del pino seco, componiendo una sinfonía olfativa que sostenía la atmósfera en un abrazo de fragilidad y persistencia. De repente, una figura se materializó aún más claramente en la distancia, apenas a unos pasos más allá del límite donde la neblina jugaba a ocultar y revelar. Su presencia era más concreta ahora, una sombra que parecía reconocerte con un gesto leve y medido, sin prisa ni amenaza, como si el tiempo mismo se hubiera ralentizado para que ambos compartieran ese instante suspendido. No había palabras ni indicios claros de intención, solo la comunión silenciosa de dos existencias atrapadas en un espacio entre lo visible y lo inescrutable. El frío aumentó, estrechando tu pecho, mientras un silbido casi imperceptible atravesaba el aire, un susurro del viento que parecía traer consigo un mensaje antiguo y fragmentado. Tus ojos se adaptaban con dificultad a las sombras móviles, mientras tu cuerpo se aferraba a la compostura adquirida con tanta paciencia. La neblina se enroscaba a tu alrededor, densa y cómplice, ocultando y mostrando con una lentitud que parecía eterna. Una sensación vívida de expectativa creció en ti, tan sutil como una promesa no dicha, un pulso contenido que anticipaba el cambio sin precipitarlo. Y justo cuando te preparabas para dar un paso adelante, un eco distante rompió el silencio espeso, un latido grave y repetitivo,
como el tambor de una presencia que despertaba lentamente y que aguardaba implacable tras el velo del bosque. El silencio, ahora más denso y palpable, envolvía cada uno de tus movimientos con una insistencia casi tangible. Sentías el frío calar el borde de tu ropa, un contacto que se extendía desde la nuca hasta las puntas de los dedos que apretaban el saquito de arroz molido con una firmeza contenida. La niebla, como un velo vivo, se deslizaba lenta sobre el paisaje, erigiendo barreras translúcidas que maltrataban la claridad y atenuaban cualquier color. Cada paso que dabas reverberaba en el musgo húmedo bajo las suelas, un crujido sordo que parecía disimulado entre el susurro interminable del viento entre el bambú. Sentiste la rugosidad irregular de la madera seca contra la palma de tus manos mientras apretabas el pequeño haz que preparaste antes, como si en ese tacto áspero se asentara la débil determinación que aún te sostenía. El aroma a pino y tierra mojada impregnaba el ambiente con la delicadeza de lo inevitable, una mezcla que hablaba de paciencia y sacrificio. Tus ojos intentaban penetrar la neblina, buscaban cualquier señal más allá del gris perpetuo, pero solo encontraban sombras que se estiraban con lentitud impropia, como la respiración pesada de un animal dormido. El frío se enroscaba a tu alrededor, un suspiro glacial que intensificaba la soledad. Del instante, volviéndote consciente del bordado lento de la espera, donde cada segundo se dilataba hasta adquirir peso propio. Avanzaste sin prisa, cada movimiento un pacto silencioso con la cautela que la situación exigía. La tierra bajo tus pies pasaba de blanda a firme, de empapada a cubierta de hojas mustias que se doblaban y quebraban con un gesto lastimero ante tu contacto. La textura cambiante era un recordatorio constante de que la naturaleza a tu alrededor respiraba con calma, ajena al pulso contenido que marcaba tu corazón. Un aliento frío rozó tus mejillas, un roce tan sutil como la despedida de un sueño, y te impulsó a apretar aún más el haz de madera seca. En ese murmullo constante, algo cambió. Un sonido ligero, distinto del ritmo habitual de los árboles y las hojas, resonó a la distancia. Un crujido leve, como una rama quebrada con cuidado o un paso mínimo que se escondía entre los ecos del bosque. Te detuviste. El corazón se te aceleró con un tambor suave pero grave, haciendo que cada latido sintiera el peso de un secreto que aguardaba a ser descubierto sin prisa. Tus manos se deslizaron entonces hacia la ropa gastada para asegurar el saquito que era tu ancla, esa pequeña reserva que significaba vida y continuidad. El frío se hizo más cercano, penetrando la tela y rozando la piel con insistencia. Te detuviste, y en la pausa, las dimensiones del mundo parecían comprimirse en el eco metabolizado de la quietud. Nada se movía, y al mismo tiempo todo contenía un latido oculto. El viento se calmó, dejando un silencio absoluto que cubrió el bosque como un terciopelo denso. Tus ojos se entrecerraron y ante ti emergió con delicadeza la figura etérea que habías sentido desde hacía un momento. Desdibujada por la niebla, se alzó lentamente de entre los árboles como un suspiro atrapado en el aire. No había agresividad ni urgencia, solo una calma pesada que parecía desafiar el tiempo mismo para poner a prueba la paciencia que habías aprendido a cultivar. Alrededor, las sombras se inclinaban como para escuchar,
un coro silente en la penumbra inagotable. La luz mortecina filtrada por la bruma precedía a otro resplandor más pequeño que comenzó a desvanecerse al ritmo de un parpadeo cansado. Un letargo tibio que parecía despedirse con una suavidad resignada, dejando espacio para que la quietud volviera a tomar posesión de aquel rincón oculto. Avanzaste, sintiendo la textura áspera de la corteza en tus dedos mientras buscabas una forma de aferrarte a la realidad apacible que aún persistía. La figura respondió con un gesto tan lento que parecía parte del aire mismo, como si su movimiento fuera un eco prolongado del tiempo estirado. En ese instante suspendido, un influjo gélido se instaló en tu pecho, crispándote y alertándote. Giraste la cabeza suavemente cuando un sonido mínimo rompió la permanente inmovilidad. Un secreto que se deslizó entre la hojarasca, un aliento compartido con la naturaleza indómita. El aroma del pino seco, mezclado con la humedad terrosa y el lastimoso resuello del humo expirado, te envolvía como una manta quebradiza que cogías y soltabas al son del viento. El frío se intensificaba, un abrazo implacable que se negaba a ceder, mientras tú mantenías el pulso lento y firme, sostenido casi como un acto de fe. Percibiste que el bosque entendía tu presencia. Las hojas apenas se movían, los susurros disminuían, como si el mundo guardara el aliento en tu compañía. Tus pasos se hicieron aún más conscientes, cada uno un ritual donde el tacto, el sonido y el olor se unían en un mismo lenguaje silencioso. La niebla se espesaba y se aflojaba, formando un manto que ocultaba y revelaba con la delicadeza de un susurro inconcluso. La tensión flotaba, palpable pero sin forma, una sombra anclada a la espera, tan natural y necesaria como el amanecer que se negaba a romper. De repente tus ojos captaron un brillo tenue y cálido, como un farol minúsculo que deambulaba casi sin peso a través de la penumbra. Se desplazaba con parsimonia, una promesa vacilante contra la fría monotonía, un hilo dorado que se extendía con la suavidad de una caricia perdida. Te detuviste al recibir ese resplandor en tu visión periférica, y todo pareció contener un suspiro. Aquella luz era una ofrenda frágil que desafiaba la vastedad gris del bosque, signo de que la historia no estaba concluida, que algo aguardaba más allá del silencio. La figura oscura permanecía inmóvil junto a ti, una centinela en la frontera entre lo visible y lo oculto, mientras el frío se ceñía con fuerza renovada y el murmullo de unas campanas distantes remataba la escena con un eco dudoso. El instante se estiró hasta tornarse un hilo de espera interminable, y justo cuando te preparabas para responder a esa quietud, un rumor quebró la calma, un suspiro apenas audible, mezclado con el rumor del viento, señal de que la sombra aún tenía una palabra sin pronunciar. El siguiente paso, la próxima respiración, estaba cerca, pero aún no se concedía. El instante se prolongó como un último aliento suspendido en el aire frío de la espesura. La figura oscura respondió al tenue resplandor con un movimiento apenas perceptible, una inclinación que parecía un saludo ancestral, una concesión silenciosa al encuentro largamente esperado. No hubo palabras. El silencio mismo se volvió vehículo de un diálogo que trascendía el lenguaje, una plegaria muda entre tú y esa sombra, que al fin dejaba ver un contorno más claro. Tus pasos se hicieron conscientes pero no urgentes.
La neblina se retiraba en capas lentas, como si respetara el ritual que se tejía en el umbral de la quietud. Cada hoja a tus pies, cada brizna de musgo, se convertía en testigo de aquella breve tregua entre la inquietud y la calma. La fragancia persistente del pino seco y de la madera quemada se mezclaba en el aire con una suavidad desarmante, como un abrazo que envolvía la incertidumbre y la transformaba en serenidad. Aquella figura que emergía de las sombras era, sin embargo, una presencia tangible, humana y en calma, no un espectro ni un signo de amenaza. Reconociste, con una claridad que punzaba en el pecho, el peso compartido de la espera, el cansancio que se había acumulado en ambos hasta ese momento. Sin pronunciar palabra, ofreció una pequeña bolsa, similar a la tuya, pero mucho más liviana, sostenida con manos firmes que no temblaban pese al frío. Al aceptar ese gesto, la conexión selló una alianza tácita, un reconocimiento silencioso entre dos almas atravesadas por la historia, unidas en la resistencia que la espesura impone y en el ritual cotidiano de moler el arroz, de cuidar las llamas que se niegan a morir. La proximidad era un remanso de humanidad en medio de la sombra y el misterio. El aire a tu alrededor pareció respirar con alivio, y ese pequeño fuego que aún titilaba en el hogar cercano se avivó imperceptiblemente, como si respondiera a la tregua alcanzada. El murmullo del viento entre los bambús volvió a deslizarse tranquilo, sin la tensión anterior, un susurro que abrazaba la cabaña vieja y las figuras contenidas en su interior. Con lentitud, ambos emprendieron el regreso, dejando las sombras atrás, cada paso medido, cada gesto gozando de una renovación silenciosa. El frío persistía, sí, pero ya no era un enemigo absoluto. Era parte del aire compartido, un recordatorio dulce de que el mundo sigue girando en su lento compás. Al acercarse a la puerta de papel, el débil resplandor violeta de la madrugada daba paso a una luz más cálida, un sol tímido pugnando por romper la niebla. En ese instante, la cabaña ya no era un refugio aislado, sino un punto de encuentro entre el pasado y un futuro que, aunque incierto, llevaba consigo destellos de esperanza. Tus dedos rozaron la madera agrietada, y el tacto áspero se volvió un ancla firme. Siempre había sido así, un ir y venir entre la austeridad y la mirada hacia adelante. Moler el arroz, atar la madera, encender la llama, gestos pequeños que sostenían la vida en el filo de lo posible. Al despuntar el día, un respiro profundo se expandió en tu pecho. El silencio que antes atrapaba como una losa se había aligerado hasta ser casi música en las hojas mecidas por el viento. La presencia que te acompañó se quedó unos pasos detrás, su figura encajando en el paisaje con la naturalidad de lo eterno. No hacía falta palabras para comprender que la resistencia no estaba en la fuerza bruta, sino en la espera paciente, en la prudencia, en la llama que se niega a extinguirse. La niebla se deshizo con la calma de un suspiro, y la madera de la cabaña brilló bajo la luz nueva, reconociendo el ciclo que se cerraba sin estridencias. Tus ojos se posaron en el saquito de arroz, ahora más liviano por la entrega compartida, y en el que la sutileza del mundo cotidiano seguía siendo la verdadera medida del coraje. Y así, envuelto en el resplandor lento de una mañana que prometía continuidad, sentiste que el misterio se había desnudado en su última forma.
no un enigma sin resolver, sino la certeza implacable de que la vida, a pesar de todo, persiste con una serenidad que no conoce prisa. Con la brisa acariciando la piel y el susurro paciente de los bambús como última compañía, diste un paso firme hacia el día que despertaba. La espesura detrás fue quedando atrás, no como un recuerdo amenazante, sino como un manto que cierra con suavidad el capítulo de una historia que en su silencio y espera encontró al fin su paz. El mundo continuaba, y con él la promesa de mañanas teñidas de gris y morado, de rituales antiguos y de soles que, pese a la sombra, siempre vuelven a salir. Respiras profundo y el alma se aquieta. La historia termina aquí, pero el latido de la vida sigue, calmado y resistente, como el último suspiro del fuego que nunca quiso apararse.